E bapor informativo. Muchanan, bon bini bek den e bapor informativo. Un bon siman! E e bapor informativo, e noticiero di San Nicolas, noticia, noticiero, Of e bapor informativo den Telenoticia? Sigur cu si, nos tin cu mama ke pidi. Amigunan ta den Telenoticia. Ban cheke cu mi. Aha, bon bini bek muchanan. E biaki djis un tiki serio asina, pues e biaki sa sa como presentador y tambe nos tin langa de been y tambe nos tin un invitado masha bunita asina, nos tin tio Mauricio Norvega Junior. Bon bini den e programa di Telenoticia. Muchanan mane bosan sa for di na Spaña sa sa ta duna noticia ke men hoki ta djis un kambio chikito asina na papiamentu pa tur e muchanan di Kòrsou komprondé. Muchanan, tin par di kos straño ta pasa riba Kòrsou. Aha, awa ta kai, hopi awa na Kòrsou, ma tende ku tin asta saliña yena ku awa. Mira ki ta masha yobida yobida tin. Tio, ta ki bo por konta mi dikon Kòrsou ta yena ku tantu awa asina? Bon, manera bo sa, danki pa invitá mi. Manera bo san sa kaba, den último tempu tin algun tormenta a pasa basta serka di nos pais. Nos ta den temporada, ofisialmente ainda nos ta den temporada di orkan. I konsekuentemente dor di tur e mal tempu ku tin aki, de bes en kuando nos ta sinti manera un pida rabu di tormentanan ku ta asotá eigentlik otro partinan di Karibe. Lokual nos ta ripará aki na Kòrsou pues ta lokual nos ta mira den dianan tras di lomba ku ta hopi pero hopi kaida di awa. Anto de bes en kuando akompañá pa bientu. Aha, mushanan, bosnan skucha kos di masha bon. A ta importante no, pa bosnan skucha bon ora ta duna informashon tokante di awaseru. Pasobra esaki ta importante pa nos tur. Pasobra kasnan por yena ku awa, skolnan por yena ku awa, kamindanan por yena ku awa, kamindanan ku nos no por pasa ku outo. Ha, banda di esaki, a Berdad, berdad, berdad. Bosnan ta skucha reda di prensa? Aha, e sifranan ta subiendo masha hopi mes. Of no, Lange de Been? Aha, e sifranan ta subi dia pa dia, ora pa ora, minüt pa minüt. Ah, mira aki, ta kiko? Ta kon e kui ta subi? Pa ora pa ora, dia pa dia, minüt pa minüt, i tambe sekònde pa sekònde. Ah, ba pone un kos aserka. Mira aki, tio, ta hopi sifra kosnan fèrfelu tin. Ah, mi ta komprendé ku ora e sifranan subi, ah, nos ta bai kuenti Ta kon nan ta yama e kos? A a ta lockdown? A ta toke de keda? Si kos sali for e man, nos lo tin ku bai, si kos sali hopi for di man anto nos mester tene kuenta ku e posibilidat di un lockdown. Ta kiko e Pero kos mi ta ta nifiká? kontentu ku bosnan ta ei awor aki pasobra kasi lo bo bisa muchanan ku mester di Zwarte Piet pa pidi hende komportá nan mes un tiki. Ya, si no bosnan ta bai Spaña ku nan, tòg? Pa Sigur educa, ku si, pa si, si, si. eduká nan, Pa anto trese nan eduká, bèk pa kas. eduká, Pero aha. ki ta pasa, lokual nos ta mirando awor aki ta ku e sifranan bèrdat di hende ku ta bira malu dor di dor di e virus di covid diesnuebe, dor ku hende no ta tene nan mes na reglanan ku ta wòrdu stipulá dor di no gobièrnu. Gobièrnu mes ta skucha lokual profeshonalnan ta bisa. Dus no ta un cuestion di scucha locual gobierno ta bisa, pero scucha vooral locual e profesionalnan cu gobierno ta consulta ta bisa, pasobra ta nan ta esnan cu por sa. Nos tin e tendencia di ke subi YouTube, wak un video, anto despues kere cu e locual cu bo a wak den e video ei, pasobra bo ta compronde, esey ta berdad. No, e ta nifica solamente cu bo ta compronde locual ta bisa den e video ei. Anto e video ei no necesariamente mester ta corecto. Dus, anto nos tin cu tene cuenta cu, wak, e, un, un dokter Izzy Gerstenbluth e no ta haciendo su trabou ora cu e ta para dilanti camera anto tur hende por wak e na cas. E ta haciendo su trabou hustamente ora cu nos no ta mir'é. Anto e locual cu e ta bin comparti cu nos no ta su trabou, e locual cu e ta bin comparti cu nos ta resultadonan di su trabou. Dus den e sintí ei, nos no tin ku kere ku ta ora e ta pará einan ta bin e ta bin inventá algu. E ta un profeshonal, e sa kiko e ta hasiendo, anto una bes ku e tin e informashon di tal manera ku tur hende por komprondé esaki, e ta bin hasi su bèst pa laga tur hende komprondé. Ya, anto e ora ei ta dependé di si bo ke aseptá esei di un hende ku sa mas ku bo òf nò. Mira aki, muchanan, ta masha importante tur e kosnan ku bosan a tende aki. Kisas ta masha hopi kos, pero mira aki, skucha masha bon mes. Mesun kos ku bosan ta skucha di mami i tambe papi, tin ku skucha tambe di e profeshonalnan. Pa asina, Kòrsou por bai bèk djis un tiki mas normal. Pasobra mi sa ku e toke de keda i tambe lockdown no ta masha dushi pa nos. Pero si nos no skucha, si nos no usa nos oreanan, te tipo di kosnan aki ta pasa. Pero banda di tur e kosnan aki, no ta esakinan so ta sosodé. Tin mas kos ferfero tambe ta sosodé riba Kòrsou. Manera mi a skucha kuenti, tin par di hende mesun rasa ku nos, ku nos amigunan. Nan ta papia spañó, pero mi ta tende ku no spañó so, pero tambe otro paisnan tambe. Ta kosnan ferfelo pasobra nan paisnan tambe tin sierto problemanan, pero nan ta drenta di forma ilegal serka nos. Ke bo ke men kende nan ku ta papia spañó? E, e tin. E nos, bo por bisa nos rumannan di Venezuela? Si, nos ruman, no, di, di, no, no di Venezuela so, pero di tur tipo, pasobra tin tur pais, no Venezuela so, pero tambe den Caribe, nos tin, nos tin ta hopi nashonalidat, nos tin haitiano, nos tin hulandes, nos tin tur tipo di nashonalidat na Kòrsou. Ke men, no, no esnan spañó so, pero. Nos ta, nos ta lubidá tin ora ku Kòrsou ta un pais ku no nesesariamente ta pertenesé na un grupito. Kòrsou ta un, e ta un lugá kaminda hopi kos a tuma lugá. Ya, esei ta e rikesa di di nos historia tambe. Hopi kos a tuma lugá a partir di e momento di di kreashon di Modi Papia ora ku Kòrsou den su forma natural a surgi. Despues e indjannan ku a biba akinan di kual den transkurso di añanan tambe nos a bin mira kiko tur nan a laga tras. E yegada di e spañónan, e yegada di e hulandesnan, e yegada di hendenan ku a wòrdu importá kontra nan boluntat for di e kontinente di Afrika a bin biba akinan ku i tambe otro otro poblashonnan, hudiunan, Mi mes na portuguesnan. I tambe otro partinan di Caribe caminda hende ta busca un mihó porvenir. Nos tin e tendencia di lubida tin ora cu compara cu otro paisnan den Caribe cos ta hopi bon akinan. Correcto. Nos kier sa cu nos kier sa di un manera of otro cu cos ta pió cu otro partinan di pais. E ora mi ta bisa muchanan. Ta un kos ku por ta lo bo ke wak ku kompaño di bo mayornan, pero wak por ehèmpel kon kos ta na Yemen, wak kon kos ta por ehèmpel den un pais manera Siria, kaminda hende tin ku biba ku e preokupashon ku kualke momento un bòm por kai riba bo riba bo kas. Nos no tin e preokupashon ei aki na Kòrsou, pero tòg nos ta hasi manera nos bida ta pió ku e bida di e hendenan aki ku tin un bida hopi ménos afortuná ku nos aki banda. Pues e e atrobe no ta pa bo bisa no kos ta bon, no tin hende nan ta den nan lucha, nos ta komprondé, mi ta komprondé esei, pero nos tin ku kòrda tambe ku e lucha ei e no mester dura pa semper, pasobra tin hendenan ku tin retonan hopi mas grandi nan dilanti ku di un manera òf otro ta surpasá e retonan ei. Sigur ku si. Nos tin ku kòrda, por ehèmpel, den añanan sinkuenta, Hulanda, despues di un diluvio, ke nan awasero pisá ku a kai, manera nos a menshoná orati tambe, ku dado momento damnan a kibra Kòrsou tabata kapas di yuda Hulanda. Bo ta komprondé? Dus den e sintí ei, nos ta fuerte. Mi ta kere tambe ku Kòrsou tin hopi di ofresé. E tempu ayá nos tabata sa di yuda Hulanda, awor aki ta nos ta un tiki den nesesidat, dus nan por yuda nos tambe. Pero, pa bin bèk riba bo pregunta, Kòrsou, nos no tin ku kere ku nos ta sentro di mundu. Nos ta forma parti di mundu. Así ta un importante muchanan. Mira aki, Skucha masha bon tur e konseho bonnan ku tin aki. Tambe mushanan di Kòrsou i tambe Tio Maurilio, mi ke felisitá bosnan pasobra no ta kos malu so ta sosodé den notisia, tambe bon notisia tambe tin. Mira aki, bo tende kuenti e Tio Kenley Jansen ta championship. Mira aki, Kòrsou un pabien, Tio Maurilio, masha pabien pa bo pais. Masha danki. Masha masha pabien. Di e forma aki mushanan, nos ke yama bosnan ayo i Sigui sintonisá tambe tur e tipo di notisianan ku tin ku ta sosodé tambe den e Bapor Informativo. Ayo! E Bapor Informativo. Ha, kòrda sintonisá e Bapor Informativo! E Bapor Informativo. Muchanan, The Toy Box na Santa Rosa Weg 54 tin un variashon grandi di kos di hunga pa mucha. Tin tur tipo di Barbie, masha hopi popchi mes, Lego, autonan marka Hot Wheels, vrum vrum, playsets edukashonal di e famoso marka Melissa and Doug i hopi mas! Bishita Toy Box purá di djaluna pa djasabra di nuebe or pa mitar di shete i. djadumingu di dies or pa dos or di mèrdia. The Toy Box, e lugá di kuyungo pa tur nos muchanan. Mi ta kontentu. Mi ta kontentu. Kontentu? Dikon bo ta kontentu? Pasobra nos ta bai invitá e muchanan pa nan por sigui nos. Sigui nos via unda tur di. Kanal ocho. Esei yama Telecuraçao. P'esei mi ta kontentu. Hopi kontentu mi ta. Ki nan tin ku wak na Telecuraçao? E bapor informativo. Kaminda nan ta mira tur nan amigunan kontentu. Huntu ku San Nicolas! E bapor informativo. E bapor informativo. Muchanan, e bapor informativo tin su momentonan serio tambe y na e momentonan aki nos tin cu refleha kico Corsou ta pasando den y naturalmente nos a combersa of e amigonan a combersa cu Pastor Morrison. Nos tin cu yamele danki pa esaki. Muchanan, ban skucha Pastor Morrison. Hey muchanan, bon bini bek den Bapor Informativo. Mane boso ta mira sa sa tei bek, anto hunto ku mi mi no ta mi so, pero mi tin lakei tambe no. Aha. Tur kos ta bon, mira aki awor ku mi ta trankil asina aki boso no sta na Kòrsou. Kosnan ta bai masha bon, a mira tantu mucha bunita, masha kontentu tambe no. Si si si. Aha. E pandemia. Ah, e pandemia. Si, si, si. Si, si, si. Bo sa ki te kos? E kuent di pandemia aki tambe tin mi kansá. Pasobra ta hopi hende malu, mayornan, mushanan, tio, tata, opa, tanchi, tur hende ta bira malu ku e kos aki. Anto e kos aki ta un preokupashon pa nos na Kòrsou tambe, no? Preokupashon hopi grandi, pasobra Si, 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 sifranan si. ta keda subi, subi, subi. Aha. Anto nan no ke baha, esei ta e problema. Aha, mane bo di? Mi ta kere, mi tin un idea. Ki idea ta? E idea ki ta ku mi ta bai yama nos un invitado especial awe. Mi ta bai yama e dilanti. Ken bai invita? Ai, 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 wara un rato, wara un rato. Ken bai invita? Bo sa ora Lakay t'ei, Lakay ta make sure pa tur kos kana completo. Korekto. Lakay a invita. Ken bai invita? A invita pastor. Bai invita pastor? Bai invita un pastor. Ta kua pastor bai invita? Aha. Nos tin ku yam'ele. Nos ta bai yam'ele. Pastor? Pas, pastor? Ah, esta bunita. Pastor? Konta, konta. Tur kos ta bon? Hopi bon, hopi bon, hopi bon. Ah, kinan nos tin pastor Maurison. Si, si, si. Un placer, un placer. Bon bini na Kòrsou. Bon bini na Danki, Kòrsou. danki. Danki, pastor. Pastor sa, mane nos ta konta otro hoy, por ta pastor no a skucha masha bon, pero nos ta den un momento masha, un situashon masha ferfelu, kaminda ku tin hendenan bo mester ku covid 19, kosnan ta tiki ferfelu asina no. Anto mane nos ta pasa kaba muchanan, bosnan a mira tur e videonan di Kòrsou, kon kosnan ta bai, kosnan bonitanan di Kòrsou, pero banda di e kosnan bonita, Tin kos tristu tambe. I naturalmente, pa nos por pasa dor di tur e kosnan akí, nos tin ku yama nos Kreador danki i tambe pidié protehá nos, kuida nos durante e tempunan difísil akí. Pasobra e kosnan ku ta pasa akí, nan tin ku pasa. Nos no por evitá nan. Ta p'esei, mi ta pidi pastor un ratu, laga nos basa un orashon chikitu asina. Ta kere ta bon pa nos resa ta importante, no? Orashon ta importante. Laga nos sera nos wou ratu, laga nos pidi Papa Dios yuda nos, kompañá nos, guia nos, protehá nos riba e kaminda. Señor, bo konosé tur kos, bo konosé bida, abo konosé tur kos den nos bida, pasobra ta bo ta e Kreador di kreadornan. P'esei nos ta pidi bo, Papa Dios, abo ku ta esun ku a krea tur kos, Señor. Abo konosé kada hende, kada kriatura. Bo konosé nos kapasidatnan, bo konosé nos abilidatnan, pero bo konosé nos debilidatnan tambe. P'esei nos ta pidi bo, abo ku konosé tur kos i abo ta doño di tur kos, Señor, pa bo fortifiká, pa bo animá, pa bo protehá, pa bo yuda kada un di nos pa evitá ku nos ta haña nos mes kontagiá ku e vírus di korona. I nos ta pidi Papa Dios pa esnan ku tine pa protehá nan, pa nan por sana mesora. No tarda hopi, Papa Dios, i kuida nos semper bai riba bo kaminda. I nos ta pidi bo, Papa Dios, kuida tur nos bishitantenan tambe, espeshalmente nos pitnan ku ta aki presente, pa Papa Dios protehá nan riba e kaminda, guia nan riba e kaminda pa nan tambe por keda sano i salbu. Papa Dios, nos ta konfia den bo i nos sabi ku abo sabi tur kos i bo por yuda nos den tur kos. Danki Papa Dios. Danki pa e bishita tambe di nos Pietnan. Danki tambe pa bishita di Sinterklaas ku tambe ta bai ta huntu ku nos pa Papa Dios guia nos i pa tur kos por kana bon bon. Amen, amen, amen. Amen. Danki pastor, masha danki. Nos tin mester di esaki sigur sigur. Aha. Laga ei bo sa. Laga mi splika e muchanan algu asina bo sa. Pasobra muchanan, bosnan ta hasi orashon na kas? Aha. Nos tin ku kuminsá hasi orashon na kas. Pasobra, klaro, bosnan ta gusta fiesta, bosnan ta gusta bai skol, bosnan ta, bosnan ta bai misa? Aha. Sa sa i lakei ta wak si bosnan ta bai misa, no? Aha. Lakei tambe ta splika bosan algu aki. Ora ku meinta ora nos lanta, nos hasi orashon. Mèrdia tambe, promé ku nos dal e pida pan ei, nos ta bolbe hasi orashon chikitu. Anto anochi, promé ku nos bai drumi, tambe nos yu hasi orashon. Paso, sin e mener ei riba, ha, nos yu awor aki lo no ta kinan na presente. Aha, sa sa bo tin algu mas di di aklará. Sigur, sigur, sigur. Ha, mushanan, bosnan mesa. Ora bosnan ta kome, sea na restaurant òf na kas, anto bo ripará hende nan ta kuminsá kome asina ki sin hasi orashon, bisa nan warda un ratu, warda un ratu, pasobra nos tin ku hasi orashon. Motivá esnan rondó di bo, pasobra e momentunan ku nos tur ta pasando den aki ta hopi fèrfelu. Kisas ainda niun di bo famianan no a yé, pero bo no sa nunka, no? Pasobra e ta pisita momentu, no? No solamente ora tin kos fèrfelu, pero tambe ora kos ta bon. Ya mi danki. Si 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 mester gradisi tambe no. Sigur. Loke ku nos haña mester gradisi. Mas ku klaro esi ta un bon punto. Un bon dobi bon punto. Awel mushanan, kòrda bon, gradisi, hasi orashon, kòrda komportá, pasobra nos lo mira bo den otro edishon. Ayo! E Bapor Informativo. Kora sintonisá e Bapor Informativo! E Bapor Informativo. Muchanan, The Toy Box na Santa Rosaweg 54 tin un variashon grandi di kos di hunga pa mucha. Tin tur tipo di Barbie, masha hopi popchi mes. Lego, autonan marka Hot Wheels, vrum vrum, playsets edukashonal di e famoso marka Melissa and Doug i hopi mas! Bishita el Toy Box purá di djaluna pa djasabra di nuebe or pa mitar di shete i djadumingu di dies or pa dos or di mèrdia. The Toy Box, e lugá di koyungo pa tur nos muchanan! Mi ta kontentu. Mi ta kontentu. Kontentu? Dikon bo ta kontentu? Pasobra nos ta bai invitá e mushanan pa nan por sigui nos. Sigur ku si. Sigui nos via unda tur di. Kanal ocho. E se yama Telecuraçao. P'esei mi ta kontentu. Hopi kontentu mi ta. Ki nan tin ku wak na Telecuraçao? E bapor informativo. Kaminda nan ta mira tur nan amigunan. Kontentu! Huntu ku San Nicolas! E bapor informativo. E bapor informativo. Muchanan, awor e kos a bira serio. E amigunan ta den punto final. Punto final, punto. Aha! Bon bini, bon bini aki nan bek huntu ku Lakey den e programa Punto Final. Aki nan mi tin invitado huntu ku amigu Sasa, nos tin Erwon y tambe nos tin ay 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 Sasa Franklin Junior ay ay ay. Aha! Aki nan den e programa mi ke buta a Sasa, mi ke ban buta un marka un final na e kos. Bo komprende? Den e programa aki Punto Final nos ta ban mark'el. Markele pa mi, pasobra mi ta hopi nervioso. Si, si, si. Den binti binti aki, den e normal nobo, no tin Zwarte Piet mas. Desde e aña aki, nos ta e amigunan di San Nicolas. Ai, ai, ai. Aha. Master. Si, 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 si. Tionan, bon bini den nos programa Punto Final. Punto! Bon bini. Danki Punto. Danki pa invitashon. Den nos programa. No, den, den nos programa. Ok, den bo programa. Nos programa. Nos studio. Muchanan, Sí. ban serio, no? Así mes, pa mi digi serio ke tionan aki. Sí, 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 sí. Pasobra e, e, e por ta bosnan programa, pero awor aki ta bosnan programa den nos programa. Aha. Awor, Bon, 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 cayente, bon. cayente. Bon, mi guste. Mira aki. Mi den bo, bo den dje. No, don't worry. No. Ok. Basta nos bai. Aha, mira aki, mi tin pregunta skerpi pa bosnan, no? Ok. Ma tende kuenti rasismo? Ai, ai, ai. Ma tende kuenti nan ke pare fiesta di San Nicolas? Anto, tambe ma tende kuenti muchanan ta bisa mi, ah, sa sa, por fabor, mi ke fiesta, boso ta úniko fiesta pa mucha tin. Kiko bosnan ta pensa di e kos aki? Bon, na Kòrsou nos no konosé asuntu di rasismo manera ta biba den otro paisnan. Ke akinana e fiesta di San Nicolas ta sigui normal, paso e asuntu di rasismo tin di haber ku e denominashon Zwarte Piet, pero bosnan mes ta amigunan, bosan ta Azar i Lakey, anto bosan koló ta ta multiple, mi ke men tur sort di koló bosan tin, ke men e asuntu di rasismo enton e un tema Sinterklaas tin ku sigui gewoon. San Nicolas tin ku sigui, paso kon ku bai bin, ora bo bai mira tambe mayoria di e hendenan ku Turbia di nobo den pasado ta ta esnan ku tin ku bin protestá, na muchanan tambe selebr'é, ke men di awor aki tin ku duna e muchanan chèns di selebrá, anto ya manera bo sa mes a bisa, ta e úniko fiesta ku tin pa mucha ofisial grandi, leuk, gezellig asina aki, anto nos tin ku ke lag'é keda ku e pensamentu di mucha. Sí, ta un fiesta di mucha. Sí. Mi tin un pregunta tambe, no? Bosnan ta kere den fantasia di mucha? Pasobra e hopi mami, papi, tio, tanchi, opa Ku oma na Kòrsou. Segun mi nan no sa kiko ta fantasia. Paso den e muchanan, ora mi ta bai skol na Spaña, paso mi tin ku trata ku mucha, mi ta bai skol tambe no. Nan ta siña mi ku e mucha tin un fantasia. Anto bo tin ku laga e mucha biba den su fantasia. Hende grandi mes tin fantasia tur dia. Ke men makiná bo e muchanan. Bo komprendé? Mi konosé masha hende ku ta biba den un mundu di fantasia extra large. Ke desir e muchanan mester tin mundu di fantasia. Korekto. Wak, sikólogonan tur tambe ta bisa ku laga e muchanan biba den nan fantasia, manehá bo tin ku manehá e fantasia, anto yuda nan, guia nan, splika nan ku tende tal fantasia, esei ta otro asuntu, pasobra esei kisas nunka ta bira realidat, pero e mucha mester tin su fantasia, por su fantasia ta ku di e bira grandi e ta bira por ehèmpel un piloto òf un dòkter, un stewardess òf un waiter. Anto el a bira un DJ. Korekto. E kosnan ku ta pasa den mundu. Sí, pero en realidat a bira un DJ. Sí, korekto. Tur rason, tur rason, tur rason. Anto banda di esaki tin algu tambe. Banda di e regalo tin un diskushon. Sí, un pregunta masha kayente. Kayente ta pa pa Aroan. Pa ki banda? Ok, tio Aroan, skucha masha bon. Banda, bo sa ku nos ta parti regalo? Klaro. Ok, e mama Si i e papi mucha, si nan. bo mucha. Korekto. Juist. Sí, nos ta parti regalo, pero Sí. bo sa ki ta e problema? Ma skucha kuenti nan no ke pa pa nos parti regalo mas na Kòrsou, pasobra tin henter un diskushon tokante djesaki. Pero dikon nan lo no ke pa e mucha un regalo si e mucha henter añ a presta? Bo ta regal'é algu pa e por hunga kuné. Ke mende mi ta Pero komprendé aga ke wan. anto e kos ta parti di e fiesta. Pero ken ta nan? Yes. Ken ta nan? Awel ta. Meestal nan ta Loke. kuater sinku hende Ken hoor. ta nan? Bo san Nan. razon. Meestal nan ta Ta. kuater Ese sinku ese si. ta e punto. Ese ta e Paso un punto. ta un ta un ta amigunan Sinterklaas i e mayornan ta disidí. Aha. Yes. Tur razon. Pero tòg nan ke para e fiesta Nan ke anto. para e E fiesta. kos aki e tin ku yega na un final. E tin un punto final. Den e Punto programa final di e nos kos ei. aki, Aha. meni nos punto ku bosnan punto, Punto. sigur e ta yega na un Punto final. final. Anto ta nos ta Arowon i ami ta pone e punto final tras e kos aki ta. Sigur ku si. Punto. Aha. Punto. Dus Mira aki. otro otro aña ku Dios ke, ora nos yega, ora e diskushon aki ta pa riba e mesa. Si, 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 si. Mi No no ta kere. Por ta bo Otro sa aña, pensa. fe awor toch? Eigenlijk, Foi awor. por ta bo sa ku pensa ku un par ta kompañá San Nicolas bai Spaña bèk, anto un par ta keda travel na Kòrsou henter aña asina aki pa keda splika e hendenan Pa nan sa. ora yega e ora ku San Nicolas tin ku bin bèk. Pa nos amplia fiesta. Pa tin gekheid. Ah, mira aki esei ta e palabra, ta ke palabra ta? Gekheid. Si, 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 Nan si, di si. fiestia. Ya, bo Mira komprendé? aki, tio no hasi chechi di nos idioma asi, no? Ban serio ki e kosnan. E kos ta gekheid. Bo ta Yes. skucha masha bon? Bo ta Stop papia ku holandés tur e bon, kon hende ku gekheid ta nan. biba di No, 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 Spanje no. ta Ta, bo a kabi bisa e palabra dos bia. Gekheid. Gek kiko? Gekheid. Gekheid. Nos ta siña un bes. Ah, ok. Ki ku ta papielu? Muchanan. Acento di spañol pa hulandes ta manera. No, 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 nos ta siña un bes. Wak, ami ki mes lakei ta duna nan tur idioma, tur idioma. Nan no ta Sin ningun problema. Bo sa, laga mi splika bo sa. Mi ta kere mas haltu e amigu di San Nicolas ta. Na largura mas e idioma Ey, No mas idioma. Yo, no serio. Correcto. No hasi cherchi si, no? Sa ke ki si nos tin ku Ah, tio, bo no ta yega. Ya, Mi ta kinan pidi San Nicolas kinan tres un zapato un tiki mas haltu pa bo. Si, Asina of mi bo bo ta sinta yega. banda di bo, Tambe. mi ta keda mes haltu ku Si, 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 Pero si, bo si. sa mi ta haña bo sampaña, Nancy. Si. Bo sampaña komo amigu di mucha e ta bunita bo. Bunita? Ya, bunita. Ah, bo sa, esaki ta wòrdu kosé Nancy. tambe pa un di nos amigunan, pero tambe ta un tipo di diskushon tambe. Pero, pero, ami tambe tin un pregunta kayente. Ke pregunta ta? Pregunta kayente Dal bai, dal ofisial bai. ta di mi. Dal bai, dal bai. Kon ta bai Pero, mi tambe tin un pregunta kayente pa boso. Sí, aha. Kon ku bai bin pregunta kayente ta di mi, ke mi Ai, ta ai. boso un pregunta Ta ke kayente. pregunta ta? E pregunta ta lo siguiente. Nos tur sa ku Zwarte Piet, e nòmber, e palabra Zwarte Piet ta tras di lomba. Aha. 2020, bai pa riba, nos Aha. ta papia di Amigunan. amigunan di San Nicolas. Korekto. Awor kiko ta bai pasa ku e kantikanan di San Nicolas ku ya kaba tin años ta Aha. toka na tur radio, tur skol, ku ta usa e palabra Zwarte Piet? Ai, mira aki, tio, e koi ta fácil, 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 fácil. Spliké pa Aha, mi. mira aki, ah, bo mes komo DJ, ah, nos tambe tin un amigu DJ. Mira aki, ai, tende aki, Palermo, e ta make sure pa tur kos ta, mira aki, kompleto, Palermo. kom, Palermo, Palermo, Bo konoce Laga mi splika Palermo? bo konoce Palermo, Palermo no, mira aki, ah, mi ta make sure ke hòmber aki tur su kosnan ta keda kompleto, kompleto. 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 Ok, ke mehor e nos ta ban ku E mesun kantikanan pero ku letranan Ku nobo letranan kaminda nobo. ku en bes di bisa Zwarte Zwarte Piet, Piet. e muchanan tur ta ban kanta Amigunan Amigunan di Sinterklaas. Sinterklaas. Aha, mas ku klaru. Asina e kos ta bai. Asina Nan a tambe kontestá nos bo. tin ku. Baña bo kontesta si. Mester, pasobra ku komo bai bin, ta tur ora nos ta haña e kontestanan den punto final, pero awor si nos a yele anto duidelijk pa tur mucha sa ku ora Sinterklaas bini, E kantikanan tur ta wòrdu modifiká nos usa e palabra amigunan di Sinterklaas. Maria bo a bisa, Tio, masha danki, pasobra nos mester yega na e final tambe. Nice. Aha, e palabra Zwarte Piet no ke tende mas A bai e fin kos moda. ei. El a bai fin moda. For di aña binti binti no ta eksistí e nòmber ei mas. Oki, nos ta amigunan di San Nicolas. Oke, nos a yega na e punto final. Punto final. Punto! Muchanan, asina nos yega na final di e Bapor Informativo pa awe. Mi ta spera bosan haña hopi informashon. Bo no a traba huiswerk ainda? Kòrda traba huiswerk. I nos ta topa mañan ku Dios ke. Te mañan! E Bapor Informativo.